Micro trancherena mo efa niaraka nankery tam place fa nisaraka vao efa sotasoda tagnarabeta nisaraka vao efa niaraka namozy 1er novembre nisaraka vao valitagna niaraka mbola nisaraka iafasagnano raha mbola fitiavana iafasagnano esaky toa efa sagnano koa ambeky zay raha sagnano tabetray. Oh là là, oh là là, okadaoda oloko ro badara efa nataoko fomba damy dodogna fa nisaraka vao nagnaraka fasinako soa fa nisaraka vao nitondra rafosana mosika bare fa nisaraka vao nisaraka ny fagnapoty fa mbola nisaraka vao iafasagnano raha mbola fitiavana iafasagnano esaky toa efa sagnano koa ambeky zay raha sagnano tabetray. Production.